KAKCHING Assembly Constituency की मनूंग चना लेरिबा KAKCHING दगी इरेंगबन फाउरगा टेक्चम ताबा लंबी असी थासी की कुंठा फाउबगी मनूंगदा सेंबिद्रबदी लाकलिबा जुलाई अमदगी लंबी असी थिंगजिनबगी खोंगजंग चंगसिलगनी हाइना इरेंगबन की मियामना फोंगदोरक्ली इरेंगबन खुल असी चौखटपा खुल अमा ओहेनबगी पांदमदा People Protection Force PPF इरेंगबन सेंदुना था अमदा अनिरक पांगथोकपा मियामगी ओइबा मिफम लाइकोन काबगी थौरमदा lambi paring asigi matangda kupna khanaraba matungda lambi asi semjinbiu haiba demanda miyamna lambi da thoroktuna khongjang amasu sangsenki khongjang aduda sarukya khiba irengban turel mayai lekai dagi nunglepam William koba miyoy man hai KAKCHING dagi irengban fauraga TEKCHAM taba lambi asi irengban gi khunja singkhaktana tana KAKCHING district ki miyam gi yamna maru oiba lambi ama oiribani lambi asi da high school amaga higher secondary school amaga sulairi KAKCHING district sem kiba matam adudagi ngasi fauba lambi asi sembidana lakle lambi asi gi pibam ka hena fatabana maramoiraga lambi mayai da leiriba komjau sing asida ising tungshinduna leibana miyam da chauna khudong chadaba mayokna halei maramaduna mari leinaba singna lambi asida akhanaba miteng changbi bagaloinana thasigi kuntra faubugi manungda lambi asi semjinbiu karigumba lambi asi semnaba thorang leire hairagana face number with number amadi package kayano haibadu miyam da khanghalu karigumba miyam gi kholaw asi tabiduna thabakta onthoraktrabadi lakliba July amadagi miyamna akanma khongjang kaya changsinaba sem satuna leire haina su section wa thablakli nakalamromda lambi asida leiba school singi maikedagi nung thaduna mahairo singna pothole sing mention ba masung lambi matek khara semjin ba hokre Igumba akoina haiba prajagi oiba dimanasi tadaba tabidaba taragadi laiba akogi jungi tang kuntra asigi manungda hairiba lambi asiki irengban tu TEKCHAM baya irengban hairiba KAKCHING tu TEKCHAM baya irengban hairiba lambi asi 30 phoki manungda mari leinaba singna yengjan bidaba semjan bidaba taragadi koi lambi asi matam chu pogi oina makhata na thingen jaragani haina press media gi chinaw thumda ningsingjari